Dos, uno! Y bosonan, e logo nobo di Colegio San Agustin. Awe tabata un dia sumamente exitoso pa nos, un dia alegre, un dia cu nos ta marca un comienzo nobo basicamente, caminda nos a desvela nos logo nobo. Mi ta kere nos a sa di termina e aña hopi bon, cu un 98% di geslaagden, dus esaki ta un cherry pa nos, cu a laga nos bay cu un vakantie bon mereci. Y anto awor cu nos ta cla pa cuminsa, sowieso tin retonan nobo, pero nos ta cla pa esakinan. E tabata un momento emocional pasobra cu un logo ke men algo hopi importante. E ta un stempel cu bo ta pone cu nos ta bay carga hopi aña mas ta bay. Dus esaki ta un comienzo nobo manera cu ya mi a menciona, pero cu nos ta hopi contento pa esaki. Mensahe no directo pero sino un yama danki, paso ta door di nan nos te akinan, dus yama danki na e alumnonan, yama danki na nos mayornan cu ta sa di scoge nos school. Mi tin cu yama danki tambe na mi coleganan, mi tin cu yama danki tambe na e schoolbestuur. Anto ya e mensahe tambe su tras ta gewoon, ey, laga nos sigui kere den enseñansa, nos muchanan tin hopi potencial, anto akinan nos como docente ta cla pa ofrece esakinan na nan. Nos ta desvela nos logo nobo, cual ta bay carga nos scol pa e proximo añanan y tambe nos ta den un celebracion mirando cu e aña aki nos ta cumpli 75 aña di existencia. Mi ta cuminsa cu e shoco. E shoco ta representa inteligencia, cu ta e poder cu ta hiba na un futuro briyante. Tambe nos kier stimula nos alumnonan pa ta persona independiente y responsabel den nos comunidad. E shoco ta caracterisa pa su owonan profundo y oido skerpi. Mescos cu e shoco nos docentenan por analisa y observa pa asina reconoce necesidad di cada alumno y pa guia nan den tur area cu enfoke riba e area social emocional, pasobra un ser humano emocionalmente stabil por surpasa tur obstaculo. Tambe nos tin e Bijbel, e buki. Na griego Bijbel ta nifica buki. Bijbel ta un elemento crucial den nos fundeshi catolico cu ta yuda fomenta norma y balor den nos alumnonan. Mescos cu Bijbel ta e instrumento cu ta guia nos mes den aspecto di spiritualidad, nos ta usa e buki como guia pa traspasa conocemento na nos alumnonan. Tambe nos tin e color blauw y gel cu ta refleha hopi riba nos logo. E blauw ta representa spiritualidad, intuicion, inspiracion y paz interior, cu ta cualidadnan cu nos kier inculca den nos alumnonan pa yuda forma ser humano fuerte den nos comunidad. Tambe e ta representa nos lama cu ta rondona nos isla y tambe nos tin e color gel cu ta representa e brio di solo cu e pueblo di San Nicolas ta lanta cune tur mainta. Tambe nos tin e bombio. E bombio ta representá e docente cu ta carga e conocemento y ta traspasá esaki na su alumnonan den un mundo di enseñansa cu ta den transicion constantemente, teniendo cuenta cu e habilidadnan fundamental di siglo 21. Y ya, na e bombio nos tin diferente colornan cu ta aparece. E kòrá ta para pa dinamismo, pashon i poder. Bèrdè ta para pa kresementu i hubentut. Oraño, inovashon, kreatividat i éksito. Bia ta para pa sabiduria. I por último, shinishi ta para pa rèspèt. Esaki ta e komponentenan ku ta forma nos logo di Kolegio San Agustin pa e próksimo añanan.